Baengh orn nyei mienh muoz doic aac, Iu-Mienh Fun Channel zorqv yie tengx zuqc mienh muoz doic laengz zingh Tin-Hungh oc mienh muoz doic. Ih hnoi mbuo aengx maaih kuv ziangh hoc cuotv daaih juangc jienv lomh nzoih gapv jienv hnyouv yiem naaiv juangc jienv hoqc Ging-Sou mienh muoz doic. Tov Tin-Hungh ceix fuqv ceix baengh orn bun mbuo yietc zungv. Singx Lingh dorh jienv mbuo, bun mbuo hoqc sou hoqc nzangc. Mbuo nyei fin-saeng zuqc dongh Singx Lingh. Tov Singx Lingh dorh jienv mbuo, bun mbuo hoqc taaix bieqc hnyouv taaix. Mbuo hoqc sou hoqc nzangc yiem naaiv se caux Tin-Hungh gorngv waac oc. Mbuo doqc sou se caux Tin-Hungh gorngv waac. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo lomh nzoih yietc zungv maaih noic diev duqv cuotv daaih juangc jienv hoqc Ging-Sou. Ih hnoi naaiv mbuo hoqc taux Gong-Zoh sou da'cietv zaang mienh muoz doic. Hoqc taux Gong-Zoh sou da'cietv zaang, meih mbuo mbenc ziangx Ging-Sou, lorz ziangx Ging-Sou hieh jienv dangh mbuo doqc bieqc Yo^han, doqc bieqc Gong-Zoh gorngv dorngx nyei. Tov zuiz, Gong-Zoh sou da'cietv zaang oc. Se maiv zeiz haaix dauh njaaux haaix dauh, mbuo nyei fin-saeng se dongh Singx Lingh mienh muoz doic. Mbuo maaih nduqc dauh Singx Lingh, nduqc dauh Tin-Hungh hnangv. Singx Lingh dorh jienv mbuo hoqc sou hoqc nzangc yiem naaiv. Maiv zeiz gorngv haaix dauh yie haih cuotv njaaux mienh muoz doic hnangv yie gorngv oc mienh muoz doic. Yie laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo lomh nzoih juangc jienv hoqc sou hoqc nzangc naaiv longx haic bun mbuo. Mienh muoz doic, doqc sou naaiv ninh maaih deix doqc dorngc la'haaix, doqc pioux la'haaix oc, doqc maiv junh, gorngv maiv jauv wuov deix. Tov Tin-Hungh guangc zuiz, tov mienh muoz doic guangc zuiz. Ginv longc zuqc deix mienh muoz doic aac, mbuo maiv haih, mbuo ziouc zuqc hoqc, weic zuqc mbuo maiv hiuv duqv Ging-Sou camv, mbuo ziouc zuqc qaqv lorz, qaqv zimh, qaqv caux Ziouv gorngv waac oc, qaqv caux Ziouv jiu tong. Naaiv se longx nyei bun mbuo. Mienh muoz doic, mv gaengh bieqc Ging-Sou, duqv la'kuqv tov mbuo zaqc norm like, zaqc share, zaqc subscribe bun. Tov zuiz, zaqc share camv deix hnangv gorngv wuov, share cuotv mingh bun dongh mv zeiz caux yie zoux guanh fai caux meih mbuo zoux guanh fai wuov deix wuov, bun ninh mbuo yaac haih duqv, deix wuov maaih buonc caux mbuo juangc hoqc Ging-Sou naaiv oc. Maaih deix mv kungx mingh zoux gong mingh haaix bung hnangv louc yaac, mbuo share cuotv mingh, ninh mbuo maaih điện thoại, maaih phone, maaih โทรศัพท์, ninh mbuo zoux nyei gong mv baac bungx daaih duqv haiz, deix wuov duqv caux mbuo juangc jienv hoqc Ging-Sou yaac bun haaix dauh haiz liuz naaiv Ging-Sou yaac bun naaiv Ging-Sou aac orn duqv ninh hnyouv mienh muoz doic. Hnangv naaic mienh muoz doic, jiex naaiv daaih mbuo mangc bieqc Ging-Sou oc. Mbuo mangc taux naaiv, hoqc taux naaiv Gong-Zoh sou da'cietv zaang oc. Gong-Zoh sou da'cietv zaang domh nzaangc gorngv, Saa^te^fen dau domh sai mienh. Naaiv domh nzaangc. Laengz zingh Tin-Hungh, tov Tin-Hungh guangc zuiz, tov Tin-Hungh dorh jauv bun mbuo lomh nzoih juangc jienv hoqc sou hoqc nzaangc nyei mienh yiem naaiv, bun mbuo hoqc nyei hnamv nyei gorngv nyei nyungc-nyungc se yiem Ziouv daaih, bun mbuo haih zoux duqv horpc Ziouv nyei hnyouv. Singx Lingh zoux mbuo nyei cing-nzengc fin-saeng haih koi nqoi mbuo hnyouv gaengh, koi nqoi mbuo m'zing, koi nqoi mbuo normh, koi nqoi mbuo nzuih, bun mbuo mangc duqv buatc, muangx duqv haih, gorngv duqv zuqc, yaac haih bieqc hnyouv Ziouv Ging-Sou aqv. Naaiv se yiem Singx Lingh daaih. Yie laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh mienh muoz doic lomh nzoih caux yie juangc jienv hoqc sou hoqc nzaangc yiem naaiv, bun mbuo juangc jienv hoqc, juangc jienv bieqc hnyouv, juangc jienv zipv Ziouv nyei cong-mengh, juangc jienv zipv Ziouv nyei wuonh zaang. Mbuo lomh nzoih juangc jienv hoqc liuz naaiv buonv sou, bun mbuo nyei lingh wuonh maaih qaqv henv jienv faaux. Laengz zingh Tin-Hungh. Gong-Zoh sou da'cietv zaang da'yietv yiemc. Domh sai mienh naaic gaax Saa^te^fen, Naaiv deix sic za'gengh maaih nyei fai? Gong-Zoh da'cietv zaang da'nyeic yiemc. Saa^te^fen dau, Zuangx mienh gox caux zuangx gorx-youz aac, muangx yie gorngv oc. Mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv Apc^laa^ham yiem Me^so^po^te^mie maiv gaengh mingh Haalaan wuov zanc, njang-laangc nyei Tin-Hungh hinc cuotv daaih. Gong-Zoh da'cietv zaang da'faam yiemc. Gorngv mbuox ninh, Oix zuqc guangc jienv meih nyei deic-bung caux meih nyei cien-ceqv mingh yiem dongh yie oix bun meih hiuv wuov norm deic-bung. Gong-Zoh da'cietv zaang da'feix yiemc. Apc^laa^ham ziouc cuotv Ken^ndie Mienh nyei deic-bung mingh yiem Haalaan Deic-Bung. Ninh nyei die daic mingh, Tin-Hungh paaiv Apc^laa^ham daaih yiem ih zanc meih mbuo yiem naaiv norm deic-bung. Gong-Zoh da'cietv zaang da'hmz yiemc. Wuov zanc Tin-Hungh Liemh yietc norm zaux-benv caaiv nyei ndau yaac maiv bun zoux ninh nyei buonc. Mv baac Apc^laa^ham maiv gaengh maaih fu'jueiv wuov zanc, Tin-Hungh laengz bun naaiv norm deic-bung ninh caux ninh nyei zeiv-fun. Gong-Zoh da'7 zaang da'6 yiemc. Tin-Hungh hnangv naaiv nor gorngv mbuox ninh, Meih nyei zeiv-fun oix zuqc yiem ganh norm guoqv, zuqc wuov norm guoqv nyei mienh hoic ninh mbuo zoux nouh, zeix ninh mbuo 400 hnyangx. Gong-Zoh da'7 zaang da'7 yiemc. Mv baac yie oix dingc hoic ninh mbuo zoux nouh wuov deix mienh nyei zuiz. Nqa'haav ninh mbuo oix cuotv wuov norm deic-bung daaih yiem naaiv norm dorngx zaangc yie. Gong-Zoh da'7 zaang da'8 yiemc. Tin-Hungh ziouc bun jiex gaatv nyei leiz zoux laengz ngaengc waac nyei jangx-hoc. Hnangv naaic, Apc^laa^ham nyei dorn, I^sakc, cuotv seix buangv 8 hnoi. Apc^laa^ham tengx ninh jiex gaatv nyei leiz. I^sakc zoux Yaakopv nyei die. Yaakopv yaac zoux mbuo nyei 12 dauh ong-taaix nyei die. Gong-Zoh da'7 zaang da'9 yiemc. Naaiv deix ong-taaix mueic jieqv ninh mbuo nyei youz, Yosepv, ziouc maaic ninh mingh I^yipv Deic-Bung zoux nouh. Mv baac Tin-Hungh caux ninh yiem. Gong-Zoh da'7 zaang da'10 yiemc. Youz ninh biaux ndutv naanc zingh, Tin-Hungh bun Yosepv maaih cong-mengh yaac zoux duqv horpc I^yipv Deic-Bung nyei Faalo Hungh. Faalo Hungh ziouc bun ninh zoux zungx gunv I^yipv Deic-Bung yaac gunv nzengc hungh dinc. Gong-Zoh da'7 zaang 11 yiemc. Nqa'haav I^yipv Deic-Bung caux Kaa^naa^an Deic-Bung huaang zuqc domh ngorc hoic ninh mbuo kouv. Mbuo nyei ong-taaix lorz maiv duqv haaix nyungc nyanc aqv. Gong-Zoh da'7 zaang 12 yiemc. Mv baac Yaakopv haiz gorngv I^yipv Deic-Bung maaih laangh ziqc, ninh ziouc paaiv mbuo nyei ong-taaix mingh da'yietv nzunc. Gong-Zoh da'7 zaang 13 yiemc. Da'nyeic nzunc Yosepv bun ninh nyei gorx caux youz hiuv duqv ninh. Faalo Hungh ziouc hiuv duqv Yosepv nyei hmuangv doic nyei jauv-louc. Gong-Zoh da'7 zaang 14 yiemc. Yosepv ziouc bun waac mingh mbuox ninh nyei die, Yaakopv, caux ninh nyei yietc zungv hmuangv doic daaih. Yietc zungv maaih 75 laanh mienh. Gong-Zoh da'7 zaang 15 yiemc. Yaakopv caux mbuo nyei ong-taaix ziouc suiv mingh I^yipv Deic-Bung yaac yiem wuov guei seix. Gong-Zoh da'7 zaang 16 yiemc. Ninh mbuo nyei sei dorh nzuonx Se^kem zangx jienv Apc^laa^ham longc nyaanh tengx Haa^mon nyei dorn maaiz wuov norm zouv. Gong-Zoh da'7 zaang 17 yiemc. Aav lamh deix taux Tin-Hungh oix zoux ei ninh laengz bun Apc^laa^ham nyei waac. I^saa^laa^en Mienh yiem I^yipv Deic-Bung hiaangx duqv camv haic. Gong-Zoh da'7 zaang 18 yiemc. Zoux gau aengx maaih dauh siang-hungh gunv I^yipv Deic-Bung. Ninh yaac maiv hiuv duqv yietc deix Yosepv. Gong-Zoh da'7 zaang 19 yiemc. Ninh nduov mbuo naaiv fingx mienh yaac zoux doqc bun mbuo nyei ong-taaix, aapv ninh mbuo, zorqv ninh mbuo nyei gu'nguaaz guangc, bun gu'nguaaz maiv maaih maengc ziangh. Gong-Zoh da'7 zaang 20 yiemc. Doix zuqc wuov zanc Mose cuotv seix daaih yaac ei Tin-Hungh buatc. Ninh ziangh duqv nzueic haic. Ninh nyei diex maac ziouc dorh ninh yiem biauv buangv 3 hlaax nyieqc. Gong-Zoh da'7 zaang 21 yiemc. Taux zuqc guangc ga'nyiec wuov zanc, hungh nyei sieqv ziouc hlorpv daaih dorh hlo zoux ninh ganh nyei dorn. Gong-Zoh da'7 zaang 22 yiemc. Mose duqv hoqc nzengc I^yipv Mienh nyei gong-mengh nyei jauv. Ninh gorngv nyei waac, zoux nyei sic za'gengh zoux duqv guai haic. Gong-Zoh da'7 zaang 23 yiemc. Mose duqv 40 hnyangx wuov zanc, ninh jiex hnyouv mingh mangc caux ninh juangc fingx wuov deix I^saa^laa^en Mienh. Gong-Zoh da'7 zaang 24 yiemc. Mingh gau, buatc dauh I^yipv Mienh hoic dauh I^saa^laa^en Mienh. Mose mingh tengx zuqc hoic wuov dauh jaauv siouh ziouc daix wuov dauh I^yipv Mienh. Gong-Zoh da'7 zaang 25 yiemc. Mose laaic caux ninh juangc fingx nyei mienh haih hiuv duqv Tin-Hungh oix longc ninh njoux ninh mbuo, mv baac ninh mbuo maiv bieqc hnyouv. Gong-Zoh da'7 zaang 26 yiemc. Da'nyeic hnoi ninh aengx buatc i dauh I^saa^laa^en Mienh mborqv jaax. Ninh ziouc mingh baav ninh mbuo. Ninh gorngv, Gorx-youz aah! Meih mbuo lomh nzoih I^saa^laa^en Mienh, weic haaix diuc laanh oix hoic laanh? Gong-Zoh da'7 zaang 27 yiemc. Mv baac dongh dorngc wuov dauh fongv Mose biaux nqoi. Ninh gorngv, Haaix dauh orn meih daaih gunv yie mbuo, tengx yie mbuo dunx sic? Gong-Zoh da'7 zaang 28 yiemc. Meih oix daix yie hnangv a'hnoi meih daix wuov dauh I^yipv Mienh nor? Gong-Zoh da'7 zaang 29 yiemc. Mose haiz naaiv deix waac, ninh ziouc biaux cuotv I^yipv Deic-Bung mingh yiem Mi^ndien Deic-Bung. Yiem wuov ninh duqv i dauh dorn daaih aqv. Gong-Zoh da'7 zaang 30 yiemc. Jiex liuz 40 hnyangx, Mose yiem wuov deic-bung-huaang leih Sinaai Mbong maiv nangc go, maaih dauh fin-mienh yiem zieqc jienv ndiangx-dorn-fomv nyei douh-mbienc gu'nyuoz hinc bun Mose buatc. Gong-Zoh da'7 zaang 31 yiemc. Mose buatc ziouc mbuoqc horngh haic, mingh fatv deix mangc ziouc haiz Ziouv nyei qiex gorngv. Gong-Zoh da'7 zaang 32 yiemc. Gong-Zoh da'7 zaang 32 yiemc. Yie se meih nyei ong-taaix nyei Tin-Hungh, Apc^laa^ham, I^sakc caux Yaakopv nyei Tin-Hungh. Mose gamh nziex haic, sin zinx liemh maiv gaamv mangc. Gong-Zoh da'7 zaang 33 yiemc. Ziouv aengx gorngv mbuox ninh, Tutv nqoi heh maah! Meih ih zanc souv jienv naaiv norm dorngx se cing-nzengc nyei ndau. Gong-Zoh da'7 zaang 34 yiemc. Yie buatc yie nyei mienh yiem I^yipv Deic-Bung siouc kouv, yaac haiz ninh mbuo njunh jienv yiem. Yie ziouc njiec daaih oix njoux ninh mbuo. Daaih maah! Yie oix paaiv meih mingh I^yipv Deic-Bung. Gong-Zoh da'7 zaang 35 yiemc. Naaiv dauh Mose dongh zinh ndaangc I^saa^laa^en Mienh nqemh wuov dauh. Ninh mbuo gorngv, Haaix dauh orn meih daaih gunv yie mbuo, tengx yie mbuo dunx sic? Tin-Hungh ganh longc yiem ndiangx-dorn-fomv hinc cuotv wuov dauh fin-mienh paaiv Mose gunv ninh mbuo yaac njoux ninh mbuo. Gong-Zoh da'7 zaang 36 yiemc. Ninh dorh baeqc fingx cuotv I^yipv Deic-Bung, yaac yiem I^yipv Deic-Bung, yiem koiv-siqv, yaac yiem 40 hnyangx deic-bung-huaang zoux mbuoqc horngh nyei sic caux jangx-hoc. Gong-Zoh da'7 zaang 37 yiemc. Dongh naaiv dauh Mose gorngv mbuox I^saa^laa^en Mienh, Tin-Hungh oix weic meih mbuo paaiv dauh douc waac mienh hnangv yie nor, yiem meih mbuo nyei gorx-youz mbu'ndongx cuotv daaih. Gong-Zoh da'7 zaang 38 yiemc. Dongh naaiv dauh caux I^saa^laa^en Mienh gapv zunv yiem deic-bung-huaang. Ninh caux mbuo nyei ong-taaix yaac caux yiem Sinaai Mbong caux ninh gorngv waac wuov dauh fin-mienh yiem, yaac zipv ziangh jienv nyei doz jiu bun mbuo. Gong-Zoh da'7 zaang 39 yiemc. Mv baac mbuo nyei ong-taaix nqemh Mose, maiv kangv muangx ninh nyei waac, hnyouv kungx hnamv daaux sin nzuonx wuov I^yipv Deic-Bung hnangv. Gong-Zoh da'7 zaang 40 yiemc. Ninh mbuo ziouc mbuox Aalon, Tov meih zeix deix zienh nyei fangx yienx yie mbuo nyei jauv maah! Dorh yie mbuo cuotv I^yipv Deic-Bung wuov dauh Mose ong jiex haaix mi'aqv. Yie mbuo yaac maiv hiuv. Gong-Zoh da'7 zaang 41 yiemc. Dongh wuov nzunc ninh mbuo zoux dauh ngongh gouv dorn nyei fangx, dorh ga'naaiv mingh ziec yaac mbenc nyanc hopv houc ninh mbuo ganh nyei buoz zeix daaih nyei ga'naaiv. Gong-Zoh da'7 zaang 42 yiemc. Tin-Hungh ziouc maiv mangc ninh mbuo aqv. Sueih ninh mbuo zaangc gu'nguaaic lungh nyei hleix hnangv fiev jienv douc waac mienh nyei sou nor. Sou gorngv, I^saa^laa^en Mienh aah! Meih mbuo yiem 40 hnyangx deic-bung-huaang, meih mbuo maiv zeiz daix saeng-kuv ziec yie. Gong-Zoh da'7 zaang 43 yiemc. Meih mbuo gaeng Molekv zienh nyei ndopv-liuh, yaac gaeng Le^faan zienh nyei hleix, se meih mbuo ganh zeix daaih zaangc nyei miuc-fangx. Weic naaiv yie oix guaatv meih mbuo mingh Mbaa^mbi^lon nyei wuov ndaangc maengx. Gong-Zoh da'7 zaang 44 yiemc. Mbuo nyei ong-taaix yiem deic-bung-huaang wuov zanc, ninh mbuo maaih wuov norm laengz ngaengc waac faang nyei ndopv-liuh. Naaiv norm ndopv-liuh ninh mbuo ei Tin-Hungh paaiv Mose, yaac bun Mose buatc jiex nyei nyungc zeiv zoux daaih. Gong-Zoh da'7 zaang 45 yiemc. Nqa'haav mbuo nyei ong-taaix duqv nzipc wuov norm zaangc Tin-Hungh nyei ndopv-liuh yaac bienh gan jienv Yo^su^waa mingh. Taux ninh mbuo daaih nzengc deic-bung, dongh Tin-Hungh zunc yiem ndaangc wuov deix mienh tuix cuotv naaiv norm deic-bung, ninh mbuo bienh jienv wuov norm ndopv-liuh bieqc. Ndopv-liuh yaac yiem naaic taux Ndaawitv Hungh nyei lungh ndiev. Gong-Zoh da'7 zaang 46 yiemc. Ndaawitv Hungh duqv Tin-Hungh a'hneiv ninh, ziouc tov Tin-Hungh bun ninh liuc leiz norm dorngx bun Yaakopv nyei Tin-Hungh yiem. Gong-Zoh da'7 zaang 47 yiemc. Mv baac dongh Saa^lo^morn weic Tin-Hungh duqv zoux wuov norm biauv. Gong-Zoh da'7 zaang 48 yiemc. Mv baac yiem hlang jiex nyei Tin-Hungh maiv zeiz yiem mienh zoux daaih nyei biauv. Hnangv douc waac mienh gorngv, Gong-Zoh da'7 zaang 49 yiemc. Lungh se yie nyei weic, ndau se yie lorngx zaux nyei dorngx. Meih mbuo weic yie ceix nyei dinc oix hnangv haaix nor? Yie duqv hitv kuonx nyei dorngx oix yiem haaix? Gong-Zoh da'7 zaang 50 yiemc. Naaiv deix ga'naaiv yietc zungv se yie ganh nyei buoz zeix daaih maiv zeiz? Gong-Zoh da'7 zaang 51 yiemc. Meih mbuo hnyouv ngaengc nyei mienh aah! Meih mbuo m'normh hoz, maiv muangx Tin-Hungh. Meih mbuo caux meih mbuo nyei ong-taaix fih hnangv nyei. Haaix zanc yaac ngaengc jienv Singx Lingh. Gong-Zoh da'7 zaang 52 yiemc. Maaih haaix dauh douc waac mienh maiv zuqc meih mbuo nyei ong-taaix zoux doqc jiex? Liemh daaih douc waac gorngv baengh fim wuov dauh oix daaih. Mbuo nyei ong-taaix zungv daix ninh mbuo guangc mi'aqv. Ih zanc baengh fim wuov dauh meih mbuo maaic yaac daix ninh guangc. Gong-Zoh da'7 zaang 53 yiemc. Fin-mienh jiu Tin-Hungh nyei leiz-latc bun meih mbuo. Meih mbuo yaac duqv zipv mi'aqv, mv baac maiv ei jienv zoux. Domh nzaangc mienh zong Saa^te^fen daic naaiv domh nzaangc. Gong-Zoh Da7 zaang 54 yiemc. Gunv sic wuov guanh mienh haiz Saa^te^fen gorngv naaiv deix waac, ninh mbuo qiex jiez haic, ziouc dapc nyaah dapc ceiv nyei gong-zoh. Da7 zaang 55 yiemc. Mv baac Saa^te^fen maaih Singx Lingh yiem buangv hnyouv. Ninh mangc gu'nguaaic lungh buatc Tin-Hungh nyei njang-laangc yaac buatc Yesu souv jienv Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx bung. Gong-Zoh da7 zaang 56 yiemc. Ninh gorngv, Meih mbuo mangc gaax maah! Yie buatc lungh gaengh nqoi, yaac buatc Baamh Mienh nyei Dorn souv jienv Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx bung. Gong-Zoh da7 zaang 57 yiemc. Zuangx mienh aengx haiz ninh hnangv naaiv nor gorngv, ninh mbuo ziouc njiec njungx njutc nyei heuc, yaac longc buoz zotv jienv m'normh kuotv tiux mingh caa Saa^te^fen. Gong-Zoh da7 zaang 58 yiemc. Laanc ninh cuotv ga'nyiec ziqc zingh, zorqv la'bieiv zong daic ninh. Doix zengx wuov deix mienh jaiv ninh mbuo nyei domh lui an jienv dauh mienh lunx mienh, mbuox heuc Saulo nyei zaux-hlen. Gong-Zoh da7 zaang 59 yiemc. Mienh longc la'bieiv zong gau Saa^te^fen. Saa^te^fen heuc jienv Tin-Hungh gorngv, Ziouv Yesu aah! Tov meih zipv yie nyei lingh wuonh. Gong-Zoh da7 zaang 60 yiemc. Ninh gueic njiec ndau heuc qiex hlo nyei gorngv, Ziouv aah! Tov meih guangc nqoi, maiv dungx longc ninh mbuo zoux naaiv deix zuiz. Gorngv setv waac ninh ziouc dangx qiex mi'aqv. Laengz zingh Tin-Hungh. Gong-Zoh Sou da7 zaang mbuo doqc nzengc jiex mbuo naaiv. Gong-Zoh Sou da7 zaang mbuo doqc nzengc jiex mbuo naaiv. Hitv deix mbuo doqc bieqc da8 zaang. Laengz zingh Tin-Hungh, tov Tin-Hungh guangc zuiz, tov Tin-Hungh dorh jauv bun mbuo lomh nzoih juangc jienv hoqc sou hoqc nzaangc nyei mienh yiem naaiv, bun mbuo hoqc nyei hnamv nyei gorngv nyei nyungc-nyungc se yiem Ziouv daaih, bun mbuo haih zoux duqv horpc Ziouv nyei hnyouv. Singx Lingh zoux mbuo nyei cing-nzengc fin-saeng, haih koi nqoi mbuo hnyouv gaengh, koi nqoi mbuo m'zing, koi nqoi mbuo m'normh, koi nqoi mbuo nzuih, bun mbuo mangc duqv buatc, muangx duqv haiz, gorngv duqv zuqc, yaac haih bieqc hnyouv Ziouv nyei Ging-Sou aqv. Naaiv se yiem Singx Lingh daaih. Yie laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh mienh muoz-doic lomh nzoih caux yie juangc jienv hoqc sou hoqc nzaangc yiem naaiv, bun mbuo juangc jienv hoqc, juangc jienv bieqc hnyouv, juangc jienv zipv Ziouv nyei cong-mengh, juangc jienv zipv Ziouv nyei wuonh zaang, bun mbuo juangc jienv hoqc liuz naaiv buonv sou, mbuo nyei lingh wuonh maaih qaqv henv jienv faaux. Laengz zingh Tin-Hungh. A'hneiv aac, laengz zingh aac, Tin-Hungh mienh muoz-doic aac. Gong-Zoh Sou da7 zaang mbuo se doqc nzengc njiec mbuo naaiv aqv. Gan jienv mingh hitv deix mbuo aengx doqc bieqc da8 zaang oc, mienh muoz-doic aac. Meih mbuo maiv dungx tuix bouc, caux jienv yie lomh nzoih juangc jienv hoqc sou hoqc nzaangc yiem naaiv oc. Yaac tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv ceix cong-mengh buangv nzengc mouz dauh hnyouv, hnyouv oc. Singx Lingh dorh jienv mbuo, bun mbuo hoqc taaix yaac bieqc hnyouv taaix. Naaiv za'gengh maaih ziangh hoc longx haic, mienh muoz-doic aac. Mbuo Iu-Mienh yietc dauh yie yietc bung ziqc koiv, aengx bun mbuo haih maaih ziangh hoc daaih juangc jienv hoqc sou hoqc nzaangc yiem naaiv caux Tin-Hungh gorngv waac oc. Naaiv gengh longx haic, mienh muoz-doic. Yie buangh meih mbuo yiem da'nyeic norm hnoi, mienh muoz-doic aac, maiv dungx la'kuqv. Tov meih mbuo daaih zatv norm like, zatv share, zatv subscribe, zatv share camv nyei, share taux bun dongh maiv zeiz caux mbuo zoux guanh zoux doic wuov deix, bun ninh yaac maaih buonc haih duqv caux mbuo juangc jienv hoqc Ging-Sou. Hnangv yie gorngv wuov, ninh mbuo maaih โทรศัพท์, maaih phone, maaih điện thoại, maaih deix maiv kungx maiv yiem biauv, mingh zoux gong yiem ndeic yiem haaix yaac bun ninh mbuo haih bungx, mbuo haih share duqv cuotv oc. Share daaih bun ninh mbuo haih bungx duqv, haih duqv muangx, haih duqv haiz, haih duqv maaih buonc caux mbuo juangc jienv hoqc Ging-Sou yiem naaiv, mienh muoz-doic aac. Singx Lingh zoux mbuo fin-saeng, bun mbuo hoqc taaix bieqc hnyouv taaix. Doqc sou naaiv maaih deix doqc dorngc doqc peux, mienh muoz-doic. Ginv longc zuqc wuov deix se mbuo nyei fin-saeng njaaux mbuo, maiv zeiz haaix dauh njaaux haaix dauh. Tin-Hungh njaaux mbuo, Singx Lingh zoux mbuo fin-saeng, mbuo caux Tin-Hungh gorngv waac oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh ceix fuqv ceix baengh orn bun mbuo yietc zungv juangc jienv hoqc sou hoqc nzaangc nyei mienh yiem naaiv oc. Nqa'haav laai naaiv lengc jeiv nyei laengz zingh haic Tin-Hungh. Tin-Hungh caux meih mbuo yietc zungv dongh yiem, bun meih mbuo hmuangv doic dauh dauh sin zaangc wangc siangx, bun dongh haiz liuz naaiv deix Ging-Sou nyei waac nyei mienh, bun naaiv deix Ging-Sou nyei waac haih orn duqv ninh mbuo hnyouv, haih benx ndie, haih zorc duqv ninh mbuo baengc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv ceix baengh orn bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic. Yie buangh meih mbuo yiem da'nyeic hnoi oc. Ih hnoi naaiv nqa'haav laai nzengc njiec mbuo naaiv aqv. Laengz zingh Tin-Hungh.